Mag-aram ka mga barenta aktibidad, asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga, tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes, 30 minutos sa pagbabareda kay Basirisa Santos, kan News and Publications Division, kan City Events, Protocol and Public Information Office, kan lokal na gobyerno kan Siyudad ni Naga. Ang Naga Munya Express! Marhay na aldaw, Bicolandia. Live halidigdi sa City Events Protocol and Public Information Office sa Pagcor Multipurpose Building sa Barangay Balatas, Naga City. Uya na ang mga impormasyong dapat nindong maaraman ngunya na Martes. Ang Naga Munya Express! Pondo sa kondukta kan mga aktibidad sa Peña Francia Fiesta pigihinguwang mapagkasya sa tabang kan pribadong sektor. Ang Naga Munya Express! Sobra sa sanggatos na istruktura, illegal nang nasakop ang legal easement sa Sagop Creek. Ang Naga Munya Express! Pirang opisina kan gobyerno lokal na katalaang ilipat. Ang Naga Munya Express! Dugang na honorarium kan mga barangay volunteer pigtutulod. Ang Naga Munya Express! Haros 3,000 na bagong rehistro sa Commission on Elections Naga maagi pa sa pagdangog kan Election Registration Board. Ang Naga Munya Express! Aplikasyon para sa Tagboan Festival Bancheto as in Arts and Crafts Fair bukas na. Ang Naga Munya Express! Semana na sana ang binibilang antes ang sunod-sunod ng kondukta kan mga aktibidad para sa Peña Francia Fiesta. Aminado ni Alkalde Leni Robredo, magastos alagad pigigibuhan paagi kan gobyerno lokal na mapagkasya ang limitadong pondo ngunya na taon sa tabang kan pribadong sektor. May report si Ella Abrera. Ang Naga Munya Express! Magastos para kay Alkalde Leni Robredo ang mga aktibidad katakod kan Peña Francia Fiesta. Halimbawa digdian kondukta kan Miss Bicolandia na pagkikonsiderar ng isa irarom sa bidding. Tanga ni pribado ng individual o organisasyon ang mag-asikaso. Si Councilor Gail, iyo ang chairman kang Miss Bicolandia, sinasabi niya na grabe, nagre-report siya na grabe pa rin ang ginagastos kang syudad sa Miss Bicolandia. So pinag-uulayan, baka i-explore ta ulit na i-bid out siya sa private. Di kaya nagme-make sense na kadakol ang gagastusin kang syudad para sa Miss Bicolandia. Dati haluyo niyan pagkaputan kang Philippine Eagles Naga City Eagles pala. Day pa man pinal ang desisyon, alagad sigon sa alkalde, kay puhan na ining pag-ulayan. Aminado ni Robredo, sinasakit ang pag-budget ngunya na taon sa limitadong pondo. Sinasakit dahil na-mention ko naman sa Indo dati na 1.5 million lang si budget na minalat. Ang aram ko, ang sanggunian, di ko aram ko nakapasa na o may proposal na magpasa ning garo supplement duman sa 1.5. Ang dangog ko, garo 10 M ang i-budget. Sa ditmang girari siya compare sa past Peña Francia Fiestas. Alagad, dakulang na itatabang kan mga pribadong grupo. Ang bayanihan para kiina sarong faith-based non-government organization na nagpaabot sa alkalde kan planong pagbisita kan Consul General kan Espanya para sa fiesta. Ang Consul General kan Spain, maigdi po siya sa September 19 and 20 tanganing makipag-ayon sa pagselebrar sa Satuya. Inguhata po na at least may representante po ang Espanya dahil panti po baga kang istorya ang Spain, lalo na po kan sa tuyang religious heritage ang pagselebrar po kang fiesta. And hopefully magkaigo po ng partnership ang city as in ang Spanish government on whatever possible programs or projects that we can jointly undertake. Plano man kan grupo na imbitaran ang presidente kan Pilipinas. Bagay na sinimbag din positibo kan alkalde. May kaulay da asin na sa Malacanang, ang sabi daan ni presidente, garo di pa siya naiimbitaran din. Sabi ko, ako willing man ako magpadara ng invitation. Dakulang bagay man na binibisita ang lugar kang presidente, ta nahihiling niya ang sitwasyon. Apisar kan mga angat sa preparasyon, siguro kan alkalde na maidadanos ning tanos ang dakulang selebrasyon. Sa hiling ko kaya, basta naiintindihan lang kan tao na
medyo dikit na sakripisyo niya na taon, mabuelo na lang kita next year. Sailing ko maiintindihan man. The next year, bukas na ang plaza. Para sa Nagangunyan, Ella Abrera. Sa nagluwas na resulta kan audit Canaga City Environment and Natural Resources Office, sobra sa sanggatos na mga istruktura ang illegal nang nasakop ang legal easement kan Sagup Creek. Gobyerno lokal klaklarohon ang mga permiso kan pagpatindog kan mga istrukturang ini, tangani mapakarahay ng gad ang mga agihan kan tubig sa creek o sa syudad. May report si Joel Sulina. Dakul na mga establishmento, maging mga pribadong residente ang nahilingan na nag-encroach sa legal easement kang Sagup Creek. Ansero sana sa mga mayor na waterways kang Siyudad Dingnaga na dakula ang papel para man sa mas marikas na paggulpa ng tubig baha kung igwaning bakong maray o abnormal na pag-uuran. Inibasado man sa sinagibong audit kang Naga City Environment and Natural Resource Office sa mga natural waterways, siring sa mga sapa, salog kang syudad. Kabali na digdi ang 10 kilometrong kalabaan kang Sagup Creek na minaagi magpuon sa area kang Palestina sa Banwaan Kampili, asin 5 barangays kang syudad, Barangay del Rosario, Concepcion Grande, Concepcion Pequeña, Triangulo, asin Tabuco. Sinabi ni Mayor Leni Robredo, babalikan kan lokal na gobyerno ang mga ECC asin building permits kan mga pribadong owners asin mga establishmento kan mga nasambit na estruktura na nag-encroach sa legal easement asin nasa ibabaw pa ang iba kang natural waterways o creeks kang syudad. Nasaro sana sa rason kang pagbara asin kang mga ulang sa bulos ning tubig, nasaro sa mga rason ning pagbaha. More than 100 ang encroachments. More than 100 na harung o negosyo ang yaon sa Sagup Creek. So, mamiting kami as a council. Siguradong papadararahan taning mga surat. Siguro tatawanan taning oras. Tatawanan tang panahon para mag-irisog. Pero medyo gulpi. Gulpi pati na permanent concrete dwellings. Medyo masakit-sakit siya, pero makikitang choice Makikitang choice, kaipuhan talagang, kaipuhan gibuhon. Pag di kaya, sige talang balik sa dati. Talagang taragasan ng sikmura. Iyan kaya, ang gigibuhon ta inot, babalikan ta si mga building permit, babalikan ta si mga ECC, na baka ang city may kasalan din. So si surusugon tayo gabus, sasaro-saroon ta, tapos susuratan ta. Siyempre mas madali ito kung may violation sa building permit, may violation sa ECC, mas madali si pagpahali. Pero pag mayong violation, may kasalan ng city, baka iyan si DPSIL, pero kaipuhan ta kayang gibuhon. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Nakatala ang ilipat ang pirang opisina kan gobyerno lokal kan Naga urug pangunyag buwelo na ang syudad sa pagpakarahay kan mga ini sa Naga City Hall compound matapos ganahon ang kaso sa pagsasadiri kan lote kinatutugdukan ka ini. May report si Joel Sulina. Gunya na pwede na magkaigwaning movement as in development sa City Hall compound. Nakatalaan man na magpasunod ning pag-relocate sa pirang mga opisina kang city government. Sigun kay Alcalde Leni Robredo, nagpapanagos na ang random audit kang gabos ng mga opisina asin nagsusumitir naman ng mga inventories kang mga properties kang gobyerno lokal. Gabos na mga movable asin immovable sa paagi kang iyas nga rin makakompleman sa hinahagad kang COA. Nakatalaan mang ipasunod ang paglilipat kang nagkapi ng mga opisina kang gobyerno lokal. Kabali na digdi ang mga opisina na involved sa safety, security, disaster management sa pinaghahaman ng building kang Center for Safety and Resilience CESAR kung saan madali namang matapos ang sarong kabtan o phase kang edipisyo na namumugtak sa 6,000 square meter na lote kang gobyerno lokal sa Banatas. Gabos na opisina manungod sa resilience, safety, disaster,
gabos na ililipat sa Cesar building. Dakulaan naman ang Cesar building. In fact, garo mas dakula pa kesa sa City Hall. 6,000 square meters ito. So, hali na kami duman last week. Kan si mga, kaibanan ko si mga heads, kan si mga opisinang ibabalyo. So, kabali duman si PSO, kabali si CDRRMO, kabali si Dangerous Drugs, ano pa ba? Saka itong sa likod niya, ang plano si CSWD ilipat duman. Dahil sa pag-disasters kaya para sa rong lugar na lang. An office for the Senior Citizens Affairs, ililipat man oras na mahamana ang Cáceres Dormitel na yaon sa Banatas Development Complex, kung saan itatagama man ang sarong office space para sa OSCA. Senior Citizens Office, balak mi ibalyo duman sa dorm, tapig pakiulay ta na to ki Senator Cheese na mixed use siya. So, si mga organizations ilalaag ta duman para si pagkakulukar kan mga opisina, depende sa klase kan trabaho. Tapos na mga organizations duman sa dormitory, mawalat na lang kita 1 or 2 floors pang dorm, pero all the rest, mga offices, saka si mga national government offices na mayo paligdi sa Naga, gusutang tawanan ng lugar duman para ang mga taga-Naga na inasiging Paligaspi. So, padikit-dikit, ang inot garong malipat baka ang senior citizens by the end of the year tapos na si building. Ang Livelihood Center, katahid sa naman kang dorm, magiging community center para igwaman o mapapasyaran ang mga senior citizens. Center sa luwas, kabali siya sa property, ang balak tagibuhon siyang gazebo para community center siya kang seniors. You see recommendation sa katong geriatric na expert na ang kaulay ta na mas maray na igwang community center kung saan ang mga seniors nagko-conglomerate na nakakatabang yan sa kontra Alzheimer's, kontra sa mga hilang. So didikit-dikitan ta ang paglipat. Ipapaayos man ang Civic Center. Yung Civic Center, ang plano tagabos na children sa youth duman, aayusun man yan, hinahagadan tayan pondo si rehabilitation kang Civic Center. Ang City Legal Office, kinakaipuhan man ng malilipatang opisina. Kahanap ng lugar, halimbawa ang City Legal, di siya pwede, nasa taas mo niyan, di siya dapat yaong duman. Dahil may mga kliyente siya na di man kaya magsakat. So, pag-iisip tang ibaba siya. Mababakante din baka iwasan ta si lugar kang library. Dahil perming box office mo niya na library, pag naglaog ka, lalo na pag weekends, may mga nagagamit na kang salog para lang makaadal. So, pag na-free up na si spaces dyan, baka hiwasan ta ang library. Para sa Nagangunyan, Joel Smith. Nagangunyan Express. Pigtutulod ni Konsehal Elmer Baldemoro asin liga ng mga barangay President Corazon Peñaflor ang paglangkaw kan stipend kan kabos na barangay volunteer sa syudad. Sigun kay Baldemoro, nagtsatsaga sa kadikit na stipend ang mga volunteer sa ibong kandakulang ambag sa pag-utob kan mga programa asin proyekto kan gobyerno lokal sa kanya-kanya nindang runa. Kaya tanganing maipamati man ang pagtaong importansya sa sainda, isusunod ni Baldemoro asin Peñaflor sa konseho na madugangan nin 500 pesos kada bulan ang City Counterpart Honorarium o na City Counterpart Honorarium ang presenting nare-resibekan mga Balikan niya to ang baretang pigtutulod ni Konsehal Elmer Baldemoro asin liga ng mga barangay President Corazon Peñaflor ang paglangkaw kan stipend kan kabos na barangay volunteers sa syudad.
Sigun kay Baldemoro, nagtsatsaga sa kadikit na stipend ang mga volunteer sa ibong kandakulang ambag sa pag-utob kan mga programa asin proyekto kan gobyerno lokal sa kanya-kanya nindang runa. Kaya tanganing maipamati man ang pagtaong importansya sa sainda, isusunad ni Baldemoro asin Peña Flor sa konseho na madugangan nin 500 pesos kada bulan na city counterpart honorarium ang presenteng nariresibe kan mga volunteer. Kada tulong taon, pigahagad ang aumento sa stipend kan mga volunteer, pinakahure kan taon 2022 sa kusog kan Ordinance Number 2022-006 ni Baldemoro. Sinda Baldemoro asin Konsehal Antonio Beltran, kaiba iba pang konsehal ang nagbusol kan parehong kagadan kan taon 2015 asin 2018. Sigun pa kay Baldemoro, posibleng madugangan nin 300 milyones pesos na budget ang para sa taon 2026 na pwedeng pagkuanan kan stipend. Alagad pigmaawot na madiskutir na ini, dagos maaprobaran ngunya na taon, tangani maipautob na Enero sa masunod na taon. Mga barangay volunteers ay kasama natin sa paglilingkod sa ating lungsod at sa pagpapatupad ng mga programa para sa ating mga kababayan. Mahalaga ang kanilang papel para masigurong na ibababa natin sa laylayan ng lipunan ang mga proyekto at aktibidad na magpapaunlad pa sa ating lungsod. Nararapat lang na bigyan din natin sila ng nararapat na atensyon at tugunan din natin ang kanilang sitwasyon. Masunod na haros 3,000 na nagparehistro sa Commission on Elections durante kan 10 aldaw na voter registration, maagi pa sa Election Registration Board hearing. Popular na kakanan sa syudad, papadarahanin reprimand letter huli sa pagbalgar Canaga City Half-Price Ordinance. Aplikasyon para sa Tagboan Festival Bansieto asin Arts and Crafts Fair bukas na sa pagbabalik yan kan ANN Express. Nagawudan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareda kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events, Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga. Ang Nagawudan Express. Nagawudan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareda kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events, Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga. Ang Nagawudan Express. Naitala kan Commission on Elections sa Naga ang 2,949 na nagparehistro durante kan 10 aldaw na voter registration para sa barangay,
asin sangguni ang kabataan elections. Alagad entero ini maagi pa sa pagdangog kan Election Registration Board. May report si Joel Sulina. Andagan Mundial Express. 2,949 ang total na mga nakapagparehistro sa natapos na 10 aldaw na voters registration sa Comelec Naga. Sigun kay Atty. Michael Julia, laom na ninda na sa huring aldaw, August 10, aldaw na Domingo, kang voters registration ang pagdoble kang numero ka mga nagpirila. Kaya man ka mag-cut off sinda, nakulpang na sa pila. Sagkod sa mga proseso maninda, gabos ang mga ini, asam inabot sa 400 para man magparehistro bilang mga bagong botante sa nakatalaang barangay and SK elections. Kung ini dain na mapopospon pa, asin dain na mapirmahan pa ni Presidente ang bill para sa postponement kang nasambit na eleksyon. Ang naiparehistro ta po 2,949. Yan. Ayan po si total tang naiparehistro. Sigun kay Atty. Michael Julia, dakulo mayoriya sa mga nagpirila, mga jovenes o si mga first-time registrant bilang mga botante, edad 15 anyos sundo 17 anyos para man magboto sa sangguniang kabataan. Sa last day kang voters registration, sobra sa 600 ang nagpirila asin na iparehistro sa Comelec Naga. Ang rule na po naman sa Comelec Resolution, pag 3 p.m. by 3 p.m. May lista kami kung sa pang nakalinya. Yan. Kaya inabos mo po to. Kaya by 8 to 3 p.m. naka 300 na kami ng registrant. Tapos by 3 p.m. nga naglista kami katong mga nakalinya, nagtawag kaming numbers, 300 man ito. Kaya overall 3 p.m. to 11 p.m. ng Banggi plus 300 man ay lista, 600 po gabos ang salas dita, 657. Yan. Yan po gabos na nagpa-rehistro. Date na sana, abuto na kang Comelec Naga ang target na 3,000 na mga bagong botante sa natapos na voters registration. Nilinaw ba ni Atty. Julia na maagi pa man sa ERB hearing ang mga nakapagparehistro ng mga individual antes sindang finalmente 2,949 ang total na mga nakapagparehistro sa natapos na 10 aldaw na voters registration sa Comelec Naga. Sigun kay Atty. Michael Julia, laom na ninda na sa huring aldaw, August 10, aldaw na Domingo, kang voters registration ang pagdoble kang numero ka mga nagpirila. Kaya man ka mag-cut off sinda, nakulpang na sa pila. Sagkod sa mga proseso maninda, gabos ang mga ini, asam inabot sa 400 para man magparehistro bilang mga bagong botante sa nakatalaang barangay and SK elections. Kung ini dain na mapopospon pa, asin dain na mapirmahan pa ni Presidente ang bill para sa postponement kang nasambit na eleksyon. Ang naiparehistro ta po 2,949. Yan. Ayan po si total tang naiparehistro. Sigun kay Atty. Michael Julia, dakulo mayoriya sa mga nagpirila, mga jovenes o si mga first-time registrant bilang mga botante, edad 15 anyos sundo 17 anyos para man magboto sa sangguniang kabataan. Sa last day kang voters registration, sobra sa 600 ang nagpirila asin na iparehistro sa Comelec Naga. Ang rule na po naman sa Comelec Resolution, pag 3 p.m. by 3 p.m. may lista kami kung sa pang nakalinya. Yan. Kaya inabos mo po to. Kaya by 8 to 3 p.m. naka 300 na kami ng registrant. Tapos by 3 p.m. nga naglista kami katong mga nakalinya, nagtawag kaming numbers, 300 man ito. Kaya overall 3 p.m. to 11 p.m. ng Banggi plus 300 man ay lista, 600 po gabos ang salas dita, 657. Yan. Yan po gabos na nagpa-rehistro. Date na sana, abuto na kang Comelec Naga ang target na 3,000 na mga bagong botante sa natapos na voters registration. Nilinaw ba ni Atty. Julia na maagi pa man sa ERB hearing ang mga nakapagparehistro ng mga individual antes sindang finalmenteng maibali na bilang mga rehistradong botante kang syudad. Sa presente, ang Naga City, igwaning total na 121,773 registered voters. Gabos po na nagparehistro kang August 1 to 10. Maagi pa po yan sa inapod ng ERB hearing. Gabos po mga nagpaparehistro, di man automatic magiging botante na.
At syempre, bago po ma-ERB hearing, na-furnish kami ng list of registrant sa mga political parties. Kung may opposition sinda sa mga nagparehistro, tapos kung igwa mga opposition, papapod na si registrant na pig-oppose. Tapos po, determine kung may valid reason for disapproval. Ang mga nagparehistro kaya dapat qualified registrant sinda. Siyempre dapat qualified sinda as to age, as to residency, as to citizenship. Yan po sa mga basic requirement as ang pagiging rehistradong botante. Para sa Nagangunyan, Joel Sulina. Papadarahan in reprimand o warning letter ang sarong kakanan sa siyudad ni Naga matapos mapatunayan kan Committee on Consumer Protection na nagbalgar kan Ordinance Number 2023-024 o Naga City Half Cup Rice Ordinance. Ibiniklad ini ni Konsehal Jesse Albius durante kan sa iyang committee report sa sesyon regular kan sangguniang panlungsod kasubagong aga. Piglinaw sana ni Konsehal Arius Macaraig na dapat nag-agi sa maninigong proseso ang komite antes ipaluwas ang surat ni pagsaway sa nasabing kakanan. Sigun ki Albius, personal na nag-aparecer sa komite ang manihamiento kan kakanan na gani maghagad nin dispensa sa nagreklamong individual. Kung masusundan ang pagbalgar, ipapautob ang 2,000 pesos na penalidad sa kakanan. Sa ikatulong pagbalgar, 3,000 pesos na ang penalidad na may sarong bulang suspensyon. Kan business permit, dangan ipapataw ang permanenteng kanselasyon kan business permit sa ikaapat ng pagbalgar. Pigmamando kan ordinansa na dapat kabali sa menu kan mga kakanan ang kabangang tasanin maluto sa obhetong maibitaran ang pagkasayang kaini. Mantang paparanina ang pinakadakulang Music, Arts and Food Festival sa Naga na Tagboan 2025 ngunya na Setyembre, nagaako nanin mga aplikanteng concessionaire sa Bansyeto asin vendors sa arts and crafts. Kaipuhan sa nang isumiter ang forms na pigahagad kan organizer para digdi sa Sepio na makukuha sa ground floor kan Pagcor Multipurpose Building sa Balatas Development Complex, Naga City. Sa Agosto 25 alas 5 nin hapon ang plaso kan aplikasyon, mantang maaaraman ang kwalipikadong aplikante sa Setyembre 1. Para sa registration forms as in guidelines kan Tagboan 2025, bisitahon ang Facebook page kan Sepio Naga City. Tiyempo ang Tagboan Festival sa selebrasyon kan Philippine Creative Industries Month as in Peña Francia Fiesta. Asin yan ang mga impormasyong naguno para sa lambang na genyo sa mga angat na inaatubang, lugod magdanay pirmi ang kusog nin buot pagdadamayan asin pagtatrabangan. Hulita ika, ako, kita ang Naga. Sa ngaran kan sa kuyang pag-iriba, ako si Riza Mostar Santos. Inian ang Nagangunyan Express. Diyos mabalos. Nagangunyan Express. Mag-aram ka mga barenta aktibidad asin mga programa kan lokal na gobyerno kan Naga tuyong aldaw na Lunes hasta Biyernes 30 minutos sa pagbabareda kay Basirisa Santos kan News and Publications Division kan City Events, Protocol and Public Information Office kan lokal na gobyerno kan siyudad ni Naga. Ang Nagangunyan Express.